Nos a splika ku polis no ta ekipá i no ta e persona adekuá pa handle e situashon di hende ku mentalmente ku problema. Kiko mi ke men esei ta ku hopi biaha e centrale post ta haya un melding, e melding lo ta semper òf kasi shen lo ta over di si e mama ta yama òf un tata ta yama òf un kasá ta yama òf un yu òf un ruman ta yama bisa ku mi ruman ta over zijn toer, mi mama ta over zijn toer, mi tata ta over zijn toer, noem maar op. Dus hopi biaha nan ta bay bisa bo ku e persona aki ta di respaldo òf e ta un persona ku mentalmente malu, ku asina si bo por manda un patruya nan, nan no ta mèlda esei. E ta por si nos tuma den porsentahe lo ta 1%. Ke men di 10 yamadanan ku yama por ta un ta bisa bèrdat, ta bisa bo: "Ey, bo sa, nos no por atendé tipo di asistensianan aki." Vooral si bo ta un persona ku ta eerlijk, ta bisa bo: "No, esun bo tin ku yama mes, esun un ku e persona òf e kliente ku ta kliente di e lugá." Hopi biaha lo ta respaldo òf SPD. I tambe kisas un otro lugá, un otro instansia tambe. Hopi di biaha tin hendenan kristianismo, hende den tipo di iglesia, ta tambe ta tuma sierto hendenan asina aki tambe. Pero hopi biaha e muebenan ku ta yama bisa ku ta over zijn toer. Anto ora e polisnan yega na e sitio, ta bin ripará ku mentalmente nan ta malu. I hopi biaha bo ta haya dos manera òf bo bisa tres manera di persona ku ta malu, kual ku un ta pasivo, un ta agresivo i un no ta hasi nada mes. Un pasivo, lo bo por papia kuné, bo por yega na un akuerdo ku otro, sperando ku e lugá òf e klant ku ta respondé na e dienst lo bai bin ter plaatse pa asina por yud'é. I esun ku ta mas agresivo, lo bo bai pone den bui, sin ku bo bisa ku e mester òf ku e mester. Pero semper den polis ta bisa nos eigen veiligheid ta mas promé. Sea ambulans tambe tin, Rode Kruis tambe tin. I si nos tur ta hangt af na promé bia, promé ratonan ku nos ta bai na un asistensia, esei ta promé kos nos ta hasi. Nos eigen veiligheid ta primordial i despues si nos ta safe, nos ta bai over pa yuda e persona. E gobièrnu mes ta responsabel pa esakinan. Anos ta djis hantera loke ku tin riba mesa, anto nos ta purba uiterste best pa e solushon ku eigenlijk diariamente nos ta konfrontá nos mes kuné. Bin bèk na e pregunta na opleidingsschool, en bèrdat bo ta haya sierto vaknan ku ta inkluí ku bo ta haya parti sosial i psikologia tambe tiki, pero kon ku bai bin na final di dia, nos no ta esunnan ku ta profeshonal opgericht per se. Bo tin profeshonal ku ta indiká ku kon e persona ta, kiko su diagnóstiko ta, kiko remedi ta tuma òf no ta tuma, i tambe kon agresividat e tin òf kon agresivo e por ta tambe. Si ta hende pasivo, agresivo òf gewoon e ta un ketu. Dus e parti ei nos no ta haya bijscholing daarover. Loke ta pasa ta unabes ku bo no tin e parti ei, bo no sa, bo ta bai handle meskos ku kualke otro hende ku pasa un overtreding, por ehèmpel aki bo ta kos den kas, la hasi destrukshon di kas bijvoorbeeld, bo ta bai over na hou aan, sin pensa ku por ta e persona aki ta malu.